Mono sana omwanchi omulya seni kia Ndizi TV chingaki ogendete kwenyorera obwansu bw'omugusii nebiro bindene tokumira na asemesa ya mangana maya elindengo manyie na yabereka gokorekana kurwa chingongo chonsi inyechense chingaki toroche amatemu wa KPSEA na boigo a KCPE abakagoika OMOERIO asenseito ya Kenya na boigo omugavana we county ya Meru Kawira Mwangaza bona nigo anyareko bakagosaba aba MCA bonsi gocha asobwamo nabigo kubwaterana nabigo kweneki e county yo nkogendererere mwanchi muri karansa oike elindengo manye asenchira yobwekirano inyora asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook nabagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital nabiga asensemo ya YouTube nabagotonya gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonya gwetera www.ndizitv.or.ke Eritrene Frida Kerubo na sinsemo chibioro kerelio niko tokobwateranere Joshua Auta kurindo mwanchi muligeria tetra yanyora asinchira yoko ya chuta narorere buya soko nyaro mwana one narigoja kuriya semia kemenge ndarigoja komonyora omuchinga senyekitari ya Mount Olive magega ya mategwe sokia. This journey belongs to all of us. There are no exclusions. Umurai wense Dr. William Ruto gosiorio moroberio ohasla fanda. Yo Simba engai tetabante stadi muntu teyo oitetu no enoyo onyo muntu itetu tigagende police tiga kombwatani NECHIBURABURU oyenekire mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati. Mwanchi muri yingo chaka Amayia yebirebiga nigongo chakira e county ya Nyamira asengo komanyebuna amatemwa a KPSEA na boigo ali ya KCPE nigo aika OMOERIO litkolerero okwana na borokigwa korwa ase skuru ya St George's egesore yugotoka ime county ya Nyamira nigo bairera okwegena kwabo asogo chigokoria buya magega ya machibu ya matemwa yo gosoka korende omo director bu skuru yo nigo agania abaiboli korenda abana babo chingaki TIGA chierusa omurikecho job maangi norobotioro kereno mochakano nkereno OMOERIO aborokiwa bari gukora amatemu agredi sano nemo KPSEA na bali abekerasi sano na iseto KCPE mbaba bagotabokia amatemu abo ase sukuru ya St George's gesore nigo aborokiwa baba no mochengo omonene asogotabokia amatemu ayo asebate bambale no gosemeria mbachigokora buya. I'm in grade 6. I've done the exam of KPSEA. It was easy and I hope to exceed expectation. I did KCPE class 8. The exam was fair, I should say, and my expectations 400 marks. Bairaneria esukuru aborokia na baiboli mbuya mono asoko basomye nako babwatesia ase chisemi. I thank our Almighty for enabling us to finish the exam well without any challenge. I thank our teachers for finishing the syllabus very early. They gave us many cards, so we were very well arranged in exam. So I thank you. Omoteneneri bwe sukuru yu Dr. Misati nate bakobwatekana nemerobeli konye babegete mbali no kwegena mbachigokora buya. Standard 6 na standard 8 bakora mathematics buya na netwinete funa mbaete kiagre skuru eklesia chagete bana kwitumba na mbali bana konyora bana kubwa usually to gutwara almost one of them 100% pass ontu manyete no mwako yo noro na butwa bana baitu barakore buya baete bagandiki secondary longo sabara baipoli moto abana na mutogenda kubarenda nande ko make sure na abana baino byamenyate nande bachinjira chingia bagendere gutwara no babu bya buchubusyo ense moyende abaiboli mbasegetwa korenda abana babo chingaki echichierusa entambe bankonyire twabere nabubuya na abalendire nabono indino
inde no mogoko muna mwachire kuboia egintu gioka nkobasaba nekeri muna mokogenda na bunka mobe mokobalinda moika abanange muna twankobaikaange moise kolengerera biyo mwaka oyo bana bachete korwara bachete kobaletera michande ndo yonsi kiantu bwa nsi Amayia asamatemu babete bagokora kurwase county ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Churu oruya kwendo mwancho muliani tokoira na goika county ya Kisii asengo komanyibuna omugavana we county yo Paul Simbarati nigo amochire chiburaburu echichene getigweli tukore igoro asatianire buna onde tayora chigotenenia emerobele ya yabwate emia ase ogokorera abantu be county ya Kisii Amayia korinde nigo ayenekya buna chiburaburu echo nigo chiabangetwe na boigo nigo chirengete gosalia ebisaku asorogongorwa Gusii konde nigo ayenekiri erenigara chigokorera abantu bonsi amagenderero anemono ase county ya Kisii omorikeito Ndemo Steven no robotiuru kobwatekana ne chinkwana chigendete koranda chi abantu goitwa igora segeti kya Gusii omugavana bwe county ya Kisii Simba arati nigatebire obuno bolimo bokogenderwa n'abamereri baye ba kisiasa barengete goturubane merobelie bekire ne serikali yaye ninyuete mbalenge tayari esegisegi baruwane batebeke bagosimba kyarwanira abantu nande binte bibinde bigokoleka n'abana siasa abajumbe ndaide mbabolinga ki kolegasi yena onye nesegi ntuwa kole segi campaign lakini nyemole prepared esegi inu tigatopamba ne 2027 lakini esbon esegasi y'abantu baitu bachandegete lazima tubakonye gakwerera bariki bamangana Amayia arati nigaerera buno morobeli orenge igoro nigo rengo yobwoko unenkia abakorie miremo abwa ba director be county bare kwenekia mbabwatie EGASI erochekaine bagokora a service chie county na nchege ntunarangirite abantu bachega iga igentege tangani abantu abakonyambali gokora gas talinche naba identified ebabeta identified na abantu bakora kujidirect chiavo bakalete list yakyo Simba ngaite tabante stadi muntu tayo oitetu no enoyo onyo muntu itetu tigagenda police nanda tembole abaskali ngaki ba investigate no ina ba inkurusianga abaskali bamanyembantu kiba batakite kurusikintu ki chianga semekutana yana lakini gakyo rusikianga mukutanone otigwe oso kobeke rukianga ne chingu chinkwana buna chinyomba cyo mu Gusii nchiro chirengire gwetera omurobeli oyo arati nigatebire tari maene na ikirenga kiaye no kwenekia obokoreri bwe serikali yaye bwaikereire chinyomba chionsi isano ne moime ya Kisii ngao Simba ngoselia abagetutu ngoselia obuno bolimo abagetutu abana abantu bane bangakirite kura abanta baba keiko myemerongebere talikira mu getutu okole EGASI gaige county aba abanta bange mbali batali okole EGASI nande batatageti okole EGASI nabo abatayete kwanza kisegi datu kubasanga kiti genda mwamwe yegendense kura nchiyo kira kubwango iga no nyonde bwenso tageto bra 2027 ogocha gocho boli nyomba chitu isana mu chionsi cyo mu Gusii chiwanja kokwa chikoe chiwanja nande kwira ni Simba wanchirane Simba agendere igo ninde match nonye liberera igoro ya abakorie meremo ime county ya Kisii rigenderete kubwatanse nigo bono mugabana bwe county ya Kisii Paul Simba arate na iregwe sokira goteba kende nkeyo kira mugosareri ase ekerenga bote kwene kibuna abakorie meremo bakorie EGASI na bwoka baraba gwakanwa ime county ya Kisii elyo kwene kibuna unyalire kuikirani eirarueta saba menyibe county ya Kisii ko reporter ya Ndizi TV kurwaiga asegeti kya Gusii Stadium elietariane Ndemo Steven Biamana sana omrikeito Ndemo Steven asogotwaliganiria orobotio ruruya korinde chinga kecho boigoni go omoraibu abasaime county ya Kisii Kevin Mosomi aganirie abantu bonsi gocha asobwamo naboigo kwene kinga engane yongoga yanwire naboigo gokorwa obotuki asobo imemono naboigo konyora oboenia asaboigo aganirie abarai korwa orogongorwa Gusii wesokia naboigo gocha asobwamo naboigo kwene ki county ya Kisii ngogendererere orobotura sinchira iyo bikirano. And I want to call upon the national government together with the county government to come up together and sit down
to understand what's happening in our county. Like yesterday, an incident happened where 2 young people were attacked by unknown people, and we thank God that they reported the police station, and we want to ask the police officers not to take sides, but to do thorough investigations to make sure that the culprits have been brought to book, so that we can know really what's happening in our county. And so I call upon all the leaders, from the MCS, the Member of Parliament, to the Governor, please, to come up together and find a solution to what is happening, because Kisii is known to be a peaceful land, a land that loves peace. And so let us not spoil our name by such incidents happening that are not pleasing, because when such incidents, happen, people are watching us, and we are losing that trust, and we are losing even investors to come and invest in our land, because they'll be like there is no peace in our county. So please, I want to call upon our agencies, from the national government, from even the private sectors, to investigate what happened yesterday, so that the goons can be brought to book, so that it can be understood who sent them and why were they sent to attack those 2 people. And at the same time, I want to call the clergy. Let the clergy even come together and even pray for our land, Kisii, because I realize that there is disunity when it comes to the clergy in our county. So if even these men of God, from the priests, pastors, all of them come together and pray. Ogosaganwa kwa bana boda boda goitwa na kurua enibo yabo na gutigwa bate maiti niko kwabere ko kwene kigwa asorogongorwa Gusii asamatuka mange ani gagocha magega yo mwana boda boda oyomo oyo oitetwe GOIKA ate maiti gutigwa asinse mochichia kodero asaba samaria bayaba bete bagwesokia nabo igokomoreta GOIKA ase enyagitaria Mount Olive Mosocho elinde ko enyorera obogwenia kolinde ekero chingaki egetasi Kia Ndizi TV giatalita stinse micho na kumulikira engane yo wononigo eyamatea yabereke gwesokia nabo igo kweneke buna umwana obo omoyare kolengana ne yamatea nigo yabere no mogoko monene asokomorora na inde umwana obo mulikito obene na talita sense mili nabo igo gutwaliganiria oroboti rwa senchira yobwikirano magega yigetaseni kia Ndizi TV komulikira omusaye oyomo oyotogete kodera forest ate manyeti wikigwa asinyagitaria Mount Olive Mosocho kwenyorera obogwenia bonanigo eyamatea yesokire na kokoka korora umwana obo kale moyo na harorere buya soko nyaro umwana one nari goja kuriya semia kemenge ndari goja komonyora asaba riba jete bakamuumira asaji etakaumizwa arenge poda wango baira ni rimbi ya mono ase EGASI mwakorete na ase bari bamurwariri nyagitari na barabungo baira ni rimbi ya mono sana gukwana no murugyoye nigairira buna omugakoye aborite tukoria Jumamosi negetambukiro aimogetie kumurigia GOIKA ogotoka kwaye ono mugakono regaiga igaborite kuru aborite Saturday nari asogete kuru nyumba saa 1 tugakwanera gante inkoira nari nari achete igo tacheti koira na kimambi kachikumuganya ngatarende nabora nyari ne EGASI agenda tigamuganya sasa baiga ngochari ngachikuganya tachiti Jumapili rigeta tachiti nari nakireta baibuli ba esimi ngabatebi taracha nyumba kuru Jumamosi eri asogete uri abasani bae gose bamororire bakakana mbaramorora ari igoro marogoba nari echirani echitewontura agante twamororire TV aitire nande gaitire bo omonyakerogo obodaboda ase wodi ya Bugusero nigo aerera na kibanyorete oroboti oro GOIKA okomotoria kwaye ngeli tukulia Jumapili morning tugakirwesi mitugatebwa mojama naro tokire side ya Kodera ole reflector lakini alikuwa amepigwa tukaenda mpaka huko akera tuweka ntwanya olete kana umisire amajira yegarenga semo yumutwe nenjira akire njarengi ali bwate sense zera gotevingi kigendrete asinge njatale kokwana tabwate simu yakwa na kitambulisho tukabidi tukamwimuka tukamuleta Mosocho nyagitali
ya Mount Olives. Boigonigo airabuna ebisa by'abana boda boda goitwa GOIKA gotaimanya na boigo ko uruachi boda boda cyabo nigo byabeire ebinge. Ishwe yo mongwano yo gwakwa etwa yeirete ngakero kende nechinjire cy'abantu baitwa abera bakorwa chipigipigi ya ikirase bagoitwa bagena na epigipigi. Ndatebe ngambi ya mana station ya Ndizi TV. At the same time OKOMBWATANI na kuri babwaterane asokonyora abanyene ifura yangu kwamba mwanoye ora iraniria bagonyera to mwana nabatebirimbi mono ande nyasaba mentere Umunyagitari Calvin Risanga nigagokeire okobwaterana kwa bariki bamangana asoko ene kibuna amate ya tokire boigonigo ene kibuna nigo mureire agendete konyora obogwenia. Ni furaha kubwa kuelezea kwamba kupitia kuja kwao hapa Sally, Caroline, Frida and Daniel kwa kazi zote wameona, familia yako wamemuona na amefurahi sana. I thank God so much for doing this. It is God and God is wonderful. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbiamano sana omorikyo itobene asogotwaliganiria oroboti oruo kurende ntumnigeta senikia Ndizi TV nigo tukuganiria OMOERIO yo emeria ya Nyangongo imya kitutu cha South County ya Kisii nigo bagendete gusaba omwana bobwe myaka 13 konyora OBOENE magega yo musacho yo moko mutachiranse oyobege tubiara nabo igokobwatukwa sisi ndio tushughulike na maneno ya kesi ama police station ayo naro amabori anaba nyanyimbo kurengana na mama mwabo nigakwerera ningigirite umwana oye agatibongwa. Ilikuwa siku ya Jumamosi anaenda kwa baba yake kucheza. Mimi ngamwachia tu, mimi ngauti kanisani. Sasa nilirudi kanisani tukakuja usiku tukapika tukakula. Ngaita mtoto alikuwa anafanya hivi kutembea hivi. Ngamuita ni nini? Kama mami akakuja. Ngamuuliza ni nini? Akaniambia ni social nifanyia tabia mbaya ifo. Bono nigo ngina mwana hatebiruna nigegete na kuripoti gosigwa koroboti irwege korwekyo kurende nigo ingane iyo yanyarite yo mugumende bwe county ya Kisii korenganera nigamendирuna nonye obisi yo mugumende kegendete gosuguma gosekuriria ngane iyo nigo ikabona bataranyoro bokonyi bonde bwenzi nonye ngurwa sensemo ya banyanyimbo. Ametuarifu ya kwamba tupeleke mtoto hospitali na ameongea na Melen, hapo ndio tumefikia na tunaomba mali penye serikali nayo itaingililia kati na waendelea wamalize vile walikuwa wameanza na wamalizie vizuri kwa maana mtoto msichana hafai kufanyiwa vitu kama hizo. Goriboteri getaseni Candice TV iridhariane Brighton Makori. Executive member yokurukwa na Dr. Margaret Kemunto niko batia nigwali tukolia rero asegetigie kigosori kia Gusii Stadium erinde gochaka emirimo ya soa abisi nabo igokobagania Margaret Kemunto Obaga do solemnly affirm that I shall always truly and diligent in development and irrigation in Kisii County, so help me God. Especially for agriculture. You know, Kisii, yes, is an agricultural area. We expect so much from you. You did promise when we met that, Mama, you will give us value of your rich experience of traveling all over. This lady has been traveling all over. She can write proposals in Germany. She can speak French, German. Therefore, we expect so much. Our avocados will not be sold in Germany, and other parts of the world will hold you responsible. Karibuni na tufanye kazi sasa. The executive and the assembly on many other things. I don't expect us to lose a case in court. Omorai wense Dr. William na oboncherira bwaye nkogendera bule gokwana nigo airabuna abakenya abange nigo bale asensemo ya CRB erinde batari kwenyorera kibesa kiri kabeso kurendere nigo aimukiriye getambukero gyokoreta omurubiri o Hustler Fund asoko ne kikero yo mongo enyorera le kibese cyo asenchira yenyororo kunde nigo ane kibuna onde bwensi otagite kibese cyo na bakwenyorera gwetera 254 ash erinde kwenyorera kibese cyo that every citizen
can grow their credit scores. They don't have to own no title, they don't have to own no logbook, but they can access credit if they work on their credit ratings. Mimi nataka niwashukuru sana kwamba tunaendelea pamoja. I want to thank the other banks who have come along. Equity Bank have made announcements. Cooperative Bank and all the others have made announcements they will support this product, and many other banks. I want to welcome them and say this journey belongs to all of us. There are no exclusions in this journey. A couple of things about the Hustler Fund. It is important so that Kenyans can know why the Hustler Fund. Number one, today we have approximately 8 million Kenyans that cannot access credit because of their bad credit rating or history. And every sinner has a present, has a future. So even if in the past you have not been good at credit and you have been locked out, and 8 million of Kenyans have been locked out. Tinga kiecho boigo omuwaziri wobosomi bwaye asenchera endonge kulende eboda bode nigo yagurwa asechishiringi chiribu chimibere. Pikipiki, by the way mimi nimelike pikipiki mheshimiwa minister, this is a TVS bike. Sasa pikipiki zimepanda, it's around 160,000. 160, 170. Kuna zile za ushago Ranger, zile za mzigo, lakini mimi ni bike ya town juu I'm based hapa town Nairobi County. Wewe una operate kutoka wapi? Moja Nairobi. Na unavaa helmet? For safety. Uko na insurance? Kuna insurance? Kabisa. Sasa sisi tumekaa pale na besti yangu anaitwa Kimani Chuma. Tukasema tutashikana pamoja tukusaidie ukue na bike. Namna hiyo. Sasa mimi natoa shilingi 1,100 na Kimani Chuma anatoka 1,100. Alafu wewe sasa sio bike. Namna hiyo. Wewe mwenyewe ukue na yako, lakini ukifika huko na upate hasida mwingine anataka kusaidiwa, lazima ushikane pamoja umsaidie. Namna hiyo ndio mwingine. Uliona ule mwenye alimba alisema kuhustle pamoja na marafiki. So unafaa ukae pamoja na marafiki. Asante sana. Magegaye kinagio kumurusia visi omugavana we county ya Meru Kawira Mwangaza gutuguterwale wananiga esokiri bene na boigokogania aba MCA bonsi korasti ward chansi me county yo gocha asobwamo na boigokwene kingango bwatera na bale inde kwene kibina amagendero ngo korekanale ase e county yo gokwana ime kanisa ya mochinga kibari gosasima nigo aherera emerobelio aberega kobeka asokwene kibina e county yo ngogendererere. Nakaribisha kila kiongozi ambaye angependa tufanye kazi kwa pamoja, especially our MCS. Umekuwa mwito wangu tangu siku ya kwanza tulipopewa uongozi. Nimewaita mara nyingi, tumeongea na wao. Nataka kurudia tena kama mama mzazi na kama gavana wa Meru na kama kiongozi, na wakaribisha mara tena tufanye kazi kwa pamoja. Kuna vita vingine haiwezi kusaidia. Some battles that you want to engage to will not help Kana Kamili. My mantra from the very word go, it is that Meru must be free from all forms of servitude, all forms of slavery, thus making Meru happy. Na kama hatutashikana mikono na viongozi wengine, umaskini, tumalize all forms of slavery, Meru will not be happy.
Kwa hivyo nakaribisha viongozi wote na kusema kwa unyenyekevu kama gavana wenu. Omwanche omurigereria korwa sorobotiro